ia he maungārongo ki runga i te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa hāunga. E Ihowa e tō mātou Atua e tō mātou Kaiwhakaora. Ā tēnei rā te, te inoi atu ki a koe tō mātou Atua mō ngā manaakitanga i whia mai koe ki runga ki a mātou. Mō ngā manu, ngā ika, ngā kararehe me ōna mea katoa i runga i roto i te whenua, i te ngahere e tō mātou Atua. Hai oranga tonu mō mātou katoa i tēnei wā. Rōri ki tō ingoa tapu. Āmine. Tēnā koutou e hua mai nā, Kei te uhia toki kanohi e. Kei te mātatū. Tonuhia nei e, he manu maunu au kei te tao. Nā te kura pā i whakatorora tō kaihua kei manu. Ruhira e ko Paerawa. Ake i te whare, ko au kei raro tiha e au. He mana reka. Totoro mai rā te wāra kei pūhou ana. Ka haramai te. Nei ka takoto. Ka pae tau noa au kei te whare. I tīmata mai tēnei, tēnei rangahau e pā ana ki te kererū, i tīmata mai hea? Nā, me kī pēnei, me hoki 25 tau ki muri, 25 tau ki muri, ka puta te pātai a nā mea nō rātau nā whenua, kāore rātau i te kite i nā rākau i tapahia, i miraina, e tipu hou ake ana i roto i te ngahere. Koirā te tīmata, koirā te pātai, he aha e kore rā e tipu nā rākau i roto i te ngahere. Nā, kātahi ka ranahauhia, ka tīmata, koirā te tīmatahana o mātou ki te mahi i tēnei kaupapa, te rangahau i tēnei kaupapa i raro i a Landcare. Nā, whai haere mai tērā, ka tīmata te wānanga i te āhua he aha e kore rā e tipu hou nā rākau, Ā, kātahi ka kitea whānui kē te kaupapa, nē, tētahi o nā hua nā kitea, ā, kua iti te manu. Kua iti te manu, ana, hāngai tonu mai ki te manu e kōrero nei tāua te kererū. Te take tērā manu, ko te kererū anahe te manu, ka taea e ia te rui ngā kākano katoa o ngā rākau katoa e tipu ana i roto i tō tāua whenua i a te tuawhenua. Kei te mate haere anō hoki tērā manu hoki te kererū. Nā, koinā kua huri ana ki te kaupapa e whai nei tāua. Kei te kimi tāua, he aha, he aha, nē, e heke haere nei tō tāua manu i te kererū. Kei reira tāua i tēnei wā. Kei te whai haere tāua i ngā huatanga katoa e pā ana Kei te patu i tō tāua manu i a te kererū. Ko tēnei wānana he whakatōpū mai i nā tohuna, i nā pakeke, i nā mea i kite, i rono, i whai wāhi ki nā āhuatana katoa e pā ana ki te manu ranatira o Tūhoe nei, ki te kererū. Kāre he manu i te wao, e taea e ia te whakatutuki katoa i nā tikana, i nā mātāpono a Tūhoe, pēnei tēnei manu nei. Ko te kererū hoki e ai ki a Tūhoe te manu o te whatukura. He tikana ōna, he kawa tōna kua whakaritea kia noho ai te orana o tērā manu ki waenganui i a rātou. Nō reira, ka noho tātou ki te kōrero, ki te whakaoho anō ai i ērā mātaurana, otirā i te honona a Tūhoe ki tōna nahere. I tēnei rani ka rere atu tātou ki roto i te mātotoru o te nahere, ki nā nōhana tahito a Tūhoe e mōhio whānui ana mō te kererū. Mō nā wāhi kua taunahahia ki tēnei honona, ki nā wāhi kua whakairohia ki te waiata, ki te haka. Hai whakaheke kōrero mō nā uri whakaheke, kia rono anō ai rātou ki nā mātaurana a Tūhoe ki te kererū, mō te hononona a Tūhoe ki te kererū, a otirā, mō nā kura huna o Te Urewera. So the goals of the research program and our wānanga over the next couple of days is really to address the factors that are influencing uh, the transmission of our matauranga. So matauranga is very much reliant on the quality and the integrity of the relationship our people have with the environment. And so it, factors that start to influence that uh, relationship and start to decouple our people from the environment uh, detrimentally affects the matauranga. So we're talking about biodiversity decline, uh, habitat loss, we're looking at pollution coming into our mahinga kai, and also the policy and legislation that's in response to those factors. It all starts to influence the relationship uh, with the environment and that protection and regeneration of matauranga. So this process is very much around, it's a whakaheke kōrero process, it's around knowledge transmission. How does that occur in a modern environment? And for the people today, it's very much around a, a mokai, a, a manu rangatira, uh, the kereru. And whatnot, just hold everything, hats, whatever, whatever is loose, we got loose, just hold on to it, stop it from blowing away. There's a headset hanging in the front. Bye-bye. Kia tū, kia māia. Tama tū, tama ora, tama noho, tama mate. Kia tū, kia māia. Anei, anei te kōrero, te hononga o Tūhoe ki te kererū, mai i a Tāne. Hoatu e Tāne tōna mana, tōna mauri ki te kererū, nā, mai i a Tāne, ka riro mai i a au i a Tūhoe te mana mai i te kererū e pā ana ki a Tāne, koirā tō mātou hono ki te kererū. He tino manu rangatira tērā ki a au, ki a Ngāi Tūhoe. Kei te haere atu tāua, tau atu tāua ki te kāina o tāua koroua, o tāua kuia, tērā kāina ko Pūkareao. He kāina nohohia tērā e o tāua kuia koroua i ōna wā. Āe, anei te kōrero, ā, ka titiro tāua nei ki te, ki te, ki te, ki te mauna e tū mai rā, ā, koirā a Te Whakaipu. I roto i aku kōrero i nā pō ka mahue ki muri, e kōrero ana mō tērā kōrero te uru toromiro, ā, koirā ngā wāhi, ā, pūhana i, i tērā manu i te kererū. Kei Pūkareao tātou i tēnei wā. Koinei tētahi o ngā kāinga te tīmatahana o taku koroua o Te Huriwaka. Ko Tūtaepukepuke te ingoa o tēnei kāinga. Tēnei kāinga, tēnei wāhi e noho nei tāua, ā, Kapi katoa tēnei wāhi i te hua rākau, i te hua rākau i tōna wā, arā e kōrero rā ahau ki a koe inā, inā tau ka mahue ki muri. Kāre anō nā kararehe kino e, e patu nei i ō tāua nahere i tae mai ki konei. I ērā wā hoki, kāre anō ā, kia tapahia nā kai a te kererū. Nā, nā tāua, nā te tangata, nā te, we, nē, nā te pē, tāwēwē mai o te Pākehā i a tana kāroti e kī ara te moni, ā, kua wareware tāua ki ō tāua, ki te kererū. Kua whai tāua, ko tāua noa iho, hei orana mō tāua, kua hokona e tāua nā kai a te kererū. Me pērā te kōrero. E hoki ana. Ā, ki te āhua i, i patua ai, i mate ai tēnei kāinga. I tērā wā e, e noho ana, e kōrero nei au, i whānau pakeke taku koroua a Te Huriwaka i konei, i roto i nā whaiwhai a te kāwana i a Te Kooti, ka haramai nā hōia a Te Kooti piki ake i te awa, kātahi a, ka tahuna, kāre i patua nā tāngata, kātahi ka tahuna nā kāinga. Tahuna nā whare, ka tahuna nā kai. I runa i tērā, koirā te kupu e whiuwhiu haerehia nei nāianei, te scorched earth policy. Koirā te āhua nāna i patu tēnei kai. E tangi kererū. Kererū e tangi, kererū. Kū, kū, kū. Ana, kite tonu i te mea he teitei hoki tēnei wāhi, kai konei anō pea ō rātou wāhi tirotiro. Ā, kua rere. Āe. Ana, kua, kua hoki rātou ki te kōrero, ā, ki ō rātou, ā, ki te kōrero ki te matua tangata, ā, kai mea. Kua mōhio te matua tangata, kāti me haere ia ki, ki mea. Ā, i, ā, anei te ara tāikiiki nā, ā, ā, tētahi o ngā tūtei e, e noho ana, ā, Engari, kāre ia e noho ana i reira mō te wā poto, pērā anō a konei kāre e roa, ā, mō te wā roa. He poto te wā ki tēnā wāhi, ki tēnā wāhi ka neke haere tonu. Ā-tuhi, ā-waha hoki, ā, e kōrerohia ana, ā, he wāhi, ā, he wāhi kai. Koirā hoki i nōhia ai. Kāre te Māori e noho, kāre ō tātou tīpuna e noho i konei mēnā kāre he kai o konei. He kai kererū ā te tangata i ia rā, he patu kererū rānei i ia rā, i ia rā. Engari he wāhanga anō o te tau e patu kererū ai. Kia tae rawa ki taua wā rā, ā, ka haere ngā tāngata me ngā wāhine o konei koirā tā rātou mahi, ā, he patu i ngā hua, ā, o te ngahere. He mōhio rātou ki ngā wā o te rā. E noho ai te kererū, kai hea e noho ana i tēnei hāora o te, o te rā, ā, kai hea e noho ana i te hāora i muri mai, ā, i te kītanga o ngā tenga. Ā, kua tae ki te wā kua tonoa nā, nā mea tamariki iho kia haere ki te tiro i nā, nā toromiro, nā huihui, nā, nā uru toromiro, nē? Hai te pēhea te hua, ā, me he rānei kua horo kē i te hau, ā, kua haere ki te titiro haere huri noa. Ā, hai te hokina mai, kua, kua whakatakoto nā kōrero, ā, ā, kua noho. Ākene he, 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 he rua wiki i muri mai, ā, kua haere anō te titiro. Ā, kua hoki mai, kua kōrero, āe, ā, kua āhua, kua pai te, te matomato o te, o te toromiro kai, kai tēnā rohe, ā, kai tēnā rohe. Āe, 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 kua, kua kātata atu te, engari, āe, kai tētahi rohe, ā, kua rērere te manu, ē, hei ētahi wāhi kare noho he manu, engari, ā, kei te pai te, te, te hua o te, o te toromiro. Ā, kua hoki mai, ā, kua tiko te hukapapa. Nē? Koinā tonu te tohu, e, kua reka ngā hua o te, ngā hua rākau toromiro. He mahi mā ngā tamariki, he mahi mā ngā wāhine. Ā, ngā wāhi katoa o te kererū kāore e mōua. Ā, ko ngā kōiwi o te kererū, ā, kāore rātou e hiahia, koirā ngā wāhi ka whiua. Ā, engari tā ko ngā huruhuru, he huruhuru mō tēnei mea, he huruhuru mō tērā mea, he huruhuru mō ngā mea katoa. Ngā taonga o tō tātou tupua kua hipa atu nei ngā tau ka pahure. Te whakakite ka kihia mai āna taonga i te rangi nei e, nau mai rā kōrua. Anei te whakaahua o taku kuia o Nāhiraka, ko Hera Nāhiraka Waewae, koinā tana ingoa. Koinā te kaiwhatu i ēnei korowai e rua. Ā, ko tērā mō te muera, ā, ko tēnei nō te whānau. I kōrero au i mua ko te kaupapa i whatua ai tērā i, e, kia, nā rātou, hei whakawhiwhi ki a Te Muera Morrison i te wehehana atu i Ruatāhuna. Ā, koinā te kaupapa i whatua ai. Ko tēnei i whatua mō te whānau. Ko tana hiahia kia puta mai i roto i ēnei huruhuru kererū te, te, te ātaahua o tērā manu ranatira o roto i a, i a Te Urewera nei. Kai te whakaari mai ēnei korowai e rua i te āhua o Te Urewera. I ērā wā kare rātou e ata whakanoho ka ako. Engari māu, ko tāu mahi He titiro, he whakarono, whāwhā. Taku akohana ki te whatu korowai. nō muri rā anō mai i wēnei, i wēnei kōrerohia nei. Ko te āhua o te whatu, i kōrero ake nei a Kōhine, nei whakapono au ki tērā kōrero, kāre e whakapaoho ki te rahi, ki te, ki te, ki ngā wāhine katoa kia haramai ki te whatu. Ana ko hau, i ako kē mai au i roto i tērā āhua. Nō mātou i neke mai ai ki konei noho ai ka kite au i te korowai, ka kite au i te pounamu, ka kite au i ngā mea rangatira katoa a tāua a te Māori nō konei, o Te Urewera nei. Ki te tū he rā a Tūhoe, ahakoa kai waho i a Tūhoe, engari ka haere a Tūhoe ki taua kaupapa, ki taua whakamaumahara rānei, he aha rānei. Ki te kore i tua atu i te whānau, ka tohua ko te ranatira o te marae, o taua hapū. Nā te mea, ko ō tātou korowai kei tēnā whānau, kei tēnā whānau, koirā tonu te tohu ki waho rā. Ko wai ērā e haramai rā? Nō tēhea rohe rātou? E kī ana taku mokopuna, Cheese! Ngā wāhi ka waiho atu e koe i te ngahere, ā, ka mate i a koe tō manu, tuatahi, ā, he hopu tonu i ngā huruhuru o te, o te whiore, ā, ka tae ka huhuti, ka pō. Tāne-nui-ā-rangi tēnei te tuku atu nei ēnei huruhuru hei mounu māku ki a koe, ā, ka pō. Kātahi ka tiki ngā huruhuru nui o ngā mea, ka tango, ka pō, ka tango, ka pō. I a koe e pou ana kātahi koe ka kōrero i ngā kōrero, i ngā karakia. Ko tō whakamānawa tērā ki a Tāne, ā, me tana puanui, ā, mō te āheitanga ōu ki te patu i tētahi o ngā hua o te, o te wao nui a Tāne. He rawe tēnei kaupapa ki ahau, ā, i te mea kai te tino mōhio ki ngā kōrero, ā, ko moho ināianei, ā, wētahi o ngā kōrero, ā, nō reira, koinā i ngākaunui ana, ā, tēnei kaupapa. Tēnā koutou te hua maina, kai te kōrero mō te torongiro, nē? Tēnā koutou te hua maina. He pērā te āhua o te Māori, he kōrero tonu a ia ki te rākau. Kua huri ana kōrero ki te, ki te kererū, arā, kai te uhia tō kiri kanohi, kai te moe, nē? Ka, ka, ka kite ana koutou i te manu, ka mea kua, kua taka iho he pēnei te, ā, he mea mā nei kua taka iho. Engari kai te kite tonu te manu, engari kai te moe i taua wā rā. Kua kī hoki ngā puku, āna kai te moe, kai te uhia tō kiri kanohi, ā, ana kai kua kati nā kanohi engari kai te huaki tonu. He pērā hoki te, ā, Te kēhi. Mā te rārangi o muri iho ka kite koe, kai te matatū tonu ia nei. Ahakoa kai te moe, kai te oho tonu. Te kererū, nē? Um, kai te matatū tonu ia nei e. He manu maunu. He manu maunu au kai te tao. Arā, kua werohia, kua mau i te tao. Ko te koroua, tō mātau tipuna koroua, ko ia te tangata whakamahi i te tao. Whakamau he, he mata ki mua, he tara, ā, he poroiwi rā i ērā wā. Whakamauhia ki mua nei. Kātahi ka mea, hei wero, hei tao kererū. Ko te, koirā hoki te tao kererū, ara, ko te. Āhua rite, āhua rite pea ki nā, ki te tao a, a Tamatea kai Taharua. Ā, i whakarite ai, ā, he mea, he, he, he mea, he pounamu te, te koko, te koi o runa o te, O te tao a Tamatea kai, kai Taharua, a Tahika, a weroa atu te poho o te, o te kererū. Ha! Upana whakamuri te kererū, ka maunu atu, ka makere atu. Ha! Ka maunu atu te, te, te pounamu. Ka rere te kererū rā me te, me te pounamu i runa. Ā, kai reira te koroua rā e tiro atu ana, ā, kua riro tana pounamu i te, te kererū. Ā, nō reira ka hua ake te ingoa nei a, a Tarapounamu. A Tarapounamu ara i te kāinga i Ruatāhuna. Ana i ahu mai ana i te, i te tao kererū a, a Tamatea kai Taharua, ā, ka makere atu te, te pounamu o tana, me kī rā, te tara. E, koira hoki te koikoi o te tara. Te tara o tana tao. Ā, ka inoahia tērā wāhi ko Tarapouna. Ā, i kōrero au i waho rā, ā, mō te, mō te māpara. Ā, he rākau tērā, ā, kei runa o Te Tukuroa. Ā, he āhua rākau pupuri mauri pea tōna āhua, ā, mō te āhua o te kererū, ā, i noho ai te kererū i tērā takiwā, ā, mai, mai i Te Tukuroa, ā, ka hoki atu ki muri, ā, ki Te Tōhea, ki Te Kōpua, ā, hoki atu hoki ki Te Houhi. Tēnā kia hoki ake tātou ki te wā e matomato ana te tipu o nā rākau o te nahere. Makuru ana te hua o nā rākau, naweki ana, haruru ana te nahere i te tani, i te rērere o nā manu, te naoko o te whenua. Ka noho ō tātou tīpuna ki te nanao, ki te whakatipu, ki te tao i nā kai o runa i te whenua, hai orana mō rātou e hānai ana ki ō rātou tikanga. Ahakoa haere koe ki hea i te motu, he pērā te whakarite. Kai tēnā iwi, kai tēnā iwi ōna ake taona, ōna ake kai nui e nākau nui ana e tērā iwi. Ki te haere koe ki roto o Waikato, ki roto o Te Whanganui, ko ō rātou kai nui o ērā takiwā ko te tuna. Ki te haere koe ki roto o Te Whakatōhea, ko ō rātou kai nui ko te moki, ko te kahawai. Ki te haere koe ki roto o Ngāi Tahu, ko tētahi o ō rātou kai ko te tītī. Ka noho ērā iwi ki te āta wānana, ki te kimi huarahi e koiora ai ō rātou taona ki waenganui i a rātou. Ka whakatau e rātou ō rātou tikana manaaki i ō rātou kai ki waenganui i a rātou. Kāre a Tūhoe i rerekē atu. Ka pakana te iwi nei ki te pupuri i te orana, i te mauri o tā rātou taona, o tā rātou manu ki roto i te nahere. I tae mai māua ko taku pāpā, haramai ai māua ki, engari mā Tīeke, nē. Ko te wāhana ki tōku pāpā e mōhio ia he hiahia au ki nā kōrero tūrehu, ērā āhuatana, nē. Nā āhuatana mō nā rākau, rongoā, ērā mea. E ana ka heke haere mai māua, kua whakaatu mai i hea nā te marae i konei, engari i Pūkareao kē. Ana ka piki haere mai ki konei, ka kōrero ia nō wai tēnei wāhi, nā, ana i tērā wā, ko te mea e mōhio au, ko, ko Riwa, ko Te Oriwa, ko Ollie. Ā, ana ka kōrero mai anō rātou tēnei whenua. Ā, mō te mahi kererū, ā, kia kōrero tika au ki a koe, kare au i rata. Ki ahau he manu nui. Nā manu katoa, nē, te pihipihi ērā mea, ki a au he kōhuru. Engari ka haere ia ki te mahi kererū mā wana tuāhine, ki ahau ka aroha au ki te manu nā te mea he manu ātaahua, nē. Kare au i kai kererū. I tōku na mea tonu he manu nui tērā. Kare rāu i mārama ki nā āhuatana o tērā wā, he kai nui tērā. Ā, ko taku pāpā te mea i whakaatu mai i nā waka, nā momo waka, nē? Ko wērā i kite rāu koirā nā mea me hia ki runga i nā rākau. Ko tētahi ki te māua ko taku, taku taina ko Karaitiana, nē, āhua nunui kē. Ana i, i, i runga atu anō i tētahi taha o Tīeke. Te, te waka nei, arā noa atu te whānui. He uru taku taina ki roto. Nē, ā, ko, ko te, ko te, ko te mahi hoki a tōku pāpā ka kōrero i nā āhuatana katoa. Mō Rarohenga, mō hea? Ana, e haere ana māu ko taku taina ki Rarohenga. Ana ka mehia kia piki ia ki runa, ka tātaki i te poutini poutini. Kia huaki ai te, te wāhana o roto i te rākau, kua huaki, nē. Ana kua, ko nā kaitiaki kai nā taha, kua puta mai te awa kai roto. E heke ana māu mā runa i te waka kererū rā. Umm. Ana ērā āhuatana e mōhio tōkuna pāpā ki te whāngai mai kia hiahia tonu ai ahau ki te haramai ki te ngahere. He nui ēnei taonga i roto o tēnei wāhi e noho nei mātau, ā, otiia, ā, ka heke haere atu i raro atu ki te kōpua, ā, ki te tukuroa, ki te tōhea, ā, he maha ngā, ngā waka kererū ka kitea e te tangata. Ā, i tēnei wā, kua itiiti haere, kua kore haere e kitea ēnei taonga i te ngahere nā te mea, ā, i te haramaihana o te Pākehā. Whakairia i runa i te rākau, otiia i te miro. Ā, tērā pea e whakairihia anō ana i runa i ētahi rākau atu i tua atu i te miro, ā, e pātata ana ki te, ki nā uru miro. Ana i te mōhio o tātau tīpuna, ā, kua heria tonu atu te wai kia tū tata tonu atu ki te kererū kai reira e kaikai miro ana, ā, kua, Kei te moho ia he wai kei reira. Ana ka mutu tana, tana kai miro, ana kua haere atu ai i te inu māna. Ana, he tohuna o tātou mātua, o tātou tīpuna ki te, ki te hopu kererū anei mā te waka. Ā, nō reira, ka mahia he tari. Mēnā ka kuhu atu tana māhuna i te, i te tari, ā, ka mau ia, ā, ana, tana mutuna atu, ana kai raro ia e iri ana. Ana haramai, haramai te kaitiaki titiro, mēnā he manu kai roto i tana waka, ā, pai ana tana titiro ake, ā, e tāwēwē ana nā, nā kererū. Ā, kua moho tonu ia, ā, he mea kei roto i tērā, ā, kua piki atu ia ki te whakawātea, ā, ka whakahoki atu anō i nā tari. E rua noa iho ngā ingoa kai waenganui i a, i a Te Kuruapa Tuarua me Te Kuruapa Tua, Tuatahi. He kai hoki a Te Tuhera ka moe i a, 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 koinei tana wahine. Matahera. I a Matahera. Ana ka puta, ā, ko Te Hauāuru tō mua, ko Tira tō muri, ko Te Kohikawera tō muri. Tō muri iho ko Te Paoro, tō muri iho ko, ā, ko Pareraututu, ko tōku kuia nei. Ā, ka moe anō, ā, a Matahera. Ā, ka moe i a Tamarehe ana ka puta ko Tangi. Ā, āna, ā, ko Hikawera tēnei e kōrero ana mō tana tipuna mō, ā, nāna hoki i whakaora tuatahi te waiata nei. Ā, i te ngaro te waiata ki roto o, o, o te motu. Āna ka whakaorahia ake anō e ia, ā, ka rongo i a ia e waiata ana. Ā, ka noho ki reira whakaaro ai i ngā kupu kātahi ka waiata. Ā, i te waiata rā, kātahi au ka pātai, Tēnā, he aha ngā kōrero o te, o te waiata nā? Āna, ā, ka kōrero, ā, ā, mō te, mō te tūtū. Ā, hoi anō rā, e ai ki te kōrero, ā, ko te, ko te āhua o te waiata, Ehara e waiata noa ana mō te kererū, engari e tohu ana i tana mana ki ngā whenua. E tohu ana i te mana, he rangatira rā hoki, nē? Ko te taina o tērā, ko Ruru. Ko Ruru. Ana ko Ruru he tangata, he tangata riri. Ā, koinei te, koinei te kaiwhakamāuru haere i tērā, e, tae hoki āta, kaua e tino whakatūtū pakanga. Ā, taihoa kōrero, taihoa kōrero ai ngā kōrero o Ruru kia tae tātou ki, ki hana, ki hana mahi. Ā, engari, nā Ruru i whakatutū te puehu ana i, i Ruatāhuna, nā ka mate te kura whai reira. Tuatahi ake mōku, ā, ko te noho nā tahitana, ā, nā kaumātua me mātou me kī nā tamariki mokopuna, ā, i runga i te kaupapa kotahi, ā. Ko mātou pea nā te, te whakarea ana o te waimaria, ā, ko ō mātou pākeke te mutunga mai o tēnei mea te ao tahito, nō reira me kī ko, ko tōku reanga, ā, kua neke atu ki te ao hou. Nō reira, āe, koira, koira te tino, te tino paina o tēnei o nā wānana. Tātou whakapapa e Tātou taura tipuna Taura hono tangata Taura here whenua. E here nei ahau e Ki aku mātua tīpuna E here nei ahau Ki taku tātai whakapapa e. Tipu roto i te pū o aku anana Aku whare kōrero Aku whare tipuna. E here nei ahau e Ki aku kohinga kōrero E here nei ahau Ki taku huinga mātauranga e. E hua ana te toromiro, koirā anake te wā i āhei mātau ki te patu i tēnā manu, te kererū. Kai roto i te ngahere, nā uru toromiro, a tēnā whānau, a tēnā whānau, koirā nā uru ka taea e rātau te haere ki te patu kererū. Te wā i a mātau e tamariki ana, ka haere tētahi o mātau ka titiro e, kua āhua ururua haere nā toromiro kua tāmia e te, e te tawa, kua haere mātau ngā tamariki ki te tope i ngā tawa ki te whakawātea kia pai ai te tipu o te uru toromiro. Nā rākau e piki ake ana. Koirā kē hoki ngā rākau tēnā kai te ahu whakamua te whānau. Ka piki mātou i runga i ngā rākau nei, ka tapahi i ngā peka kia puta ai te rā, kia kitea ai e ngā rākau pakupaku nei te rā. Ka mutu te hua o te toromiro, kua haere te manu, te kererū ki te mahi kōhanga. E kī ana nā koroua i te wā e hua ana te matai me te maire, koirā te wā kua paopao ngā hēki a te kererū. Ā, mai te paopaotanga kua whānau nā pīpī. Koirā, kāre, ka huapatua tonu te tangata ka haere ki te mahi manu i ērā wā. Tēnā ka mau koe i, i ngā pākeke, i ngā korou. Kei konei tātou ināianei kei te rere ki tana mahi e runga i te āhuatanga tēnei. Wēnei katoa e heke pērā ka atu ana ki roto o Pukareo. Ana kei tēnā taha, kei tēnā taha nā nā, ka piki pēnā koe, ka puta koe ki Tīeke. Nā, kei tua atu o tēnā hiwi nā, ko te wairua iti, ka koineki nā, nā kāina. Nā Tōhana, nā Wāihana konei. E pepe pū ana manu kai konei, enari, ara, kai roto o te wairua iti, kai te wairua iti, koe atu ki te wairua iti, ka piki koe, ka taka atu koe ki roto o Haraki, ki roto te kōpua. Ana, he māmā noa hoki ki a rātou te hīkoi i tērā wā. Ana, anei, anei nā miro kai, nē. E, ehara tērā mea te hīkoi i a rātou ki nā pūhana mea, mea, mea pūhana manu i te mahi uaua. E, e pai noa iho. Oh, i kī ake ahau, i whānau kē mai au i runga i te huarahi. Ā, e hoki kē mai ana mātou ki konei, kāre noho i tawhiti atu i konei. Engari e hoki mai ana mātou ki te kāinga, ki konei, ki runa nei. Ā, ka whānau mai ko hau i runga i te huarahi. Amen. Makere, makere ko mātou māmā i runa i tana hō, ana ka puta ko hau. He, he whaitia, tō mātou māmā e mōhiohia he, he kaha ki te, ki te mau pū. Um, ka haere nā mea tāne ki te puihi me ia anō. Engari kāre ia e whai nā mea tāne. E hia tāma mātou e kite ana i tō mātou titiro mai tō mātou um, kāinga i Runara ki te tāhuna. Ana, ko tō mātou māmā kai te whai tana tia i te tāhuna. Kāre i mate i a ia kua whāia e ia. Me tana kuri, he kuri anō tāna. He pai kē te nui o te manu i ērā taha. He tika tonu, he rawe kē te noho o te manu, ahakoa haere atu koe i tēnā wāhi, ahakoa poto te haere, he nui te manu. Engari ana koirā te mea, kua mea, kua pūhia tēnei wāhi e te mea, ā, pēnei pea ki Ki runga ra te tawhiti o te karahiwi, ana, ka puhipuhi haerehia ana tēnei mea, kua hiki ngā manu ki tētahi karahiwi. Āe tama, he pērā hoki te mea, tāu mahi ki te whaiwhai, ka heke ana, ka heke ana te manu, ana, Koinā te āhua o te manu, te mea ka pango kē te rere i te heke o te manu, pēnā kua heke. Ā, i whānau mai au i ki Ohāua, Ohāua te Rani, ā, i rāwahi mai reira, ā, ko tō Te Wakeroa, koirā te wāhi, te kuia. Nāna a taku māmā i tiaki i te taima i a ia e waha ana i tana, i ahau. Nō reira, whānau mai au i reira. I muri mai, ka heke mai mātou konei, konei kē hoki mātou e noho ana. Tōku pāpā, ko ia te mea i konei e noho ana, a rāua ko taku māmā, ana i konei e mahi pāmu ana, ā, he whakatipu kai ngā mahi, ā, i konei, ko ia te mea hāereere ana i runga i tēnei whenua i mōhiohia ai nā, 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 nā wāhi, nā rori hōiho, nā wāhi, ā, e puhipuhi ana ia i konei. Ā, i mahi katoa i nā, nā, i nā wāhi, ā, i, i konei, ā, tae noa ki, arā, ki Pūkareao, nē, tērā. Nei, nei kai runa nei tētahi o nā, nā wāhi, ā, toromiro, ā, ka huri haere atu, engari ko te, ko te ingoa o te wāhi e haramai rā mai, mai, ā, Matawhero, ā, ā, koinā katoa nā wāhi. E pā ana ki te kererū tēnei huina, ā, kua nui hoki nā kōrero i rono i ahau, kare i mōhio, ā, kua mōhio ināianei, ā, e pā ana ki, ki nā tāne e haramai nei ki, ki, ki te, ki te puihi, ā, nā tikana, ā, nā tikana, nā wāhi, nā wāhi tapu, nā ingoa o nā kuia, nā koroua, nā korou, te nuina o nā koroua i haramai ki konei. Ana tāna mahi ki te, ā, ki te mahi kai mō te kuia. Ka hoki mai ia ki, ki Waipākau, i tēnei pēke ko nā kererū e hia. ki tērā pēke he, he para, he paraone, ana ka tahu i tana ahi. Ā, ka tahu i tana ahi ka, ka mahia ia i te ukuuku. Ā, ā, he rite nei ki te, ki te hāwhe o te whutupōro nē hā, e 2 nā hāwhe. Ka, ka, ka mahia tana, tana ukuuku, ana, ā, ka mutu tērā mahi ka raua atu tana kererū ki roto. Ana ka whakakotahihia. Nē hā, tana kererū, te katoa o te kererū. Kāre anō i hutihuti nā, nā, nā huruhuru. Ana ka raua atu ki te ahi. Ka māoa tana, tana kererū, ka hāwhehia, nē. Ana kei te piri tonu nā huruhuru ki te ukuuku. Nē. Ka tanohia tana kererū, ana tāna mahi, ka haria ki tana māmā. Ana koina tana mahi i nā wā katoa, ā, ki te whānai i tana māmā i te kererū. Tōku na mōhio tēnā pātaka i te kāinga tahito anei o Te Autā, o Te Autā rāua ko Te Heurea. Tō rāua kāinga i tua kē atu ana i reira te pātaka ana e tū ana. I wētahi tānga kua kite au kāre neu e kuhu ki roto, engari ki te ata kai te hua ki kē tonu i nā kōhua i nā kēna kai. Ka moa tau, āe, he whare rangatira tēnā. Ā, ko te mana a Tāne, ko tōna hōhonutanga, me hoki anō rā ki te ngahere, ngā atua o tātou, ngā atua whakapakoko o tātou tīpuna. Engari, ko Tāne, ā, koinā te mana. Nō reira, koinā te kaiwhāngai i te kererū, nē? Hai te oranga o te kererū, ā, kua homai hei kia mahia e tātou, e ō tātou koroua, ā, kua whakahuahuatia hei whakatau i ngā rangatira, hara whakaeke, hei whakatau i ngā manuhiri whakaeke, hei whakatau hoki i ngā whakatuwherahanga whare, nē. Ā, hoi anō, mō te kai i te huahua, e kī ake rā ahau i ngā hui rangatira, i ngā whakatuwhera whare, kua hakaina. Kua hakaina haerehia te huahua, nē, ka tīmata atu i te, i te tomokana ki te whare. Ā, kua haka. Ā, I mua atu i tērā ko nā kūia, kua nanaohia ake nā huahua, kua wāwāhia ki runa hoeha, ka hoatu ki nā wāhine, ki nā kūia, ki nā tamariki, nē, nā mea wāhine tāne tonu. Ā, wapa, ana, kua taki whakaemi i te haka. Ana hai reira, kua tīmata te haka mai e kī ake rā au, i te tomokana atu ki te whare, huri i te whare. Ka haka haere, haka haere, ā, kia tae mai te tomokana anō, kātahi anō ka hou ki roto i te whare. Kua hora, whakahora haere e runga i ngā tēpu, ā, kei te tohunga mai reira. Kua kai. Ka tae mai au ki te, ā, ki te, ki te kāinga nei, ki ngā wāhi noho ai ō tātou tīpuna, kī tonu hoki i te hītōria, kī tonu i te kōrero o nehe. Nā tāngata a Tāwhaki, a Tūmanawapōhatu, a Tūtonga, a Tūto, a, a, Tuarua, a Korokaiwhenua, a Te Whatupē, i konei katoa rātou e noho ana. He wā ka hoki ki uta, arā, ki, ki Te Hika, ā, ki te torotoro i a Taokakī, ā, kua hoki mai, Ā, he wā kua haramai ko Taokakī. Rāua tahi he whare wānanga ō rāua. Tō te whatupē, ko Mairerangi, kua wareware i a au tō te taina, tō Taokakī, engari he whare wānanga anō tōna. Ā, nō reira, ā, āe, i ngā wā e wātea ana au ki te, e āhei ana au ki te haramai, he kura kāinga tērā ki a au. He kura whenua tērā ki a au. Ā, nō reira, āe, koirā rā taku, taku whakautu whānui ki tērā kōrero, he kura kāinga i hokia, he kura whenua i nōhia. Ā, ka noho tonu i roto i aku whakaaro hei mīharotanga māku, hei harakoatanga māku. I a au ka moe, ka warea e te moe, ka noho tērā hei, Ā, whakaaro whakamutunga mōku i a au ka warea e te moe, ka parangia. Ā, nō reira, ā, mā te aha i tērā? Nā te mea ko taku kāinga e noho nei, ā, kei roto kē i te ngahere ā Raima, i te rahe, i te ngahere Rino, he rerekē nā manu o reira ki ngā manu o koneki. Ā, nō reira, āe, nā te manu nei, nā te kererū au i whakahoki mai ki, ki hana mahi, ki te wāhi, ā, i takatū ai au, ā, i mate ai a au, ā, ngā, ngā kararehe o te whenua, ngā hua o te ngahere, ā, i noho ai au, ā, ki koneki. Ā, me aku pāpā, me aku tāina, aku tuākana, i kōrero ai au i ngā kōrero, i kōrerohia ai au ki ngā kōrero. Ā, he kōunga katoa ērā mea. He kura katoa ērā mea. Mm. Over the last two decades, the government's been increasingly highlighting the need to engage matauranga in conservation management and state of the environment reporting in New Zealand. The issue that we confront, however, is that the conservation, our wildlife and national parks legislation and policy has done a lot over the last 100 years to actually decouple and divorce tangata whenua from the environment and from the relationship where the matauranga comes from. And so, in terms of conservation out into the future, what we're trying to emphasise in this wānanga is that it is very much around that relationship with the, with the ngahere, with the manu, with the biodiversity that needs to be restored. It needs to be part of conservation and recognised as part of conservation. And for this to happen, we need to see the power restored to our, what we call our local institutions, which is our, which is our hapu, our, our whānau, our kaumātua, our tangata tiaki, our kaitiaki. They need to be making the decisions around the environment, and this is where the power devolution needs to go to. Ki te kōrero tātou mō te kereru, kei te kōrero tātou mō Tāne. Ki te kōrero tātou mō Tāne, kei te kōrero tātou mō te kereru. Nō reira he whakarite tēnei i te honona a te tanata ki ōna whenua, ki te honona a Tūhoe ki te nahere mā roto mai i tōna pūmanawa. Ehara i te mea he kai noa iho, he whakapapa ōna, he mauri tōna, he ahurea e kore e taea te whakatutuki i tētahi atu. Nō reira kia kaha tonu tātou ki te whakaoho i ō tātou mātaurana ake, ki te whakawhānui i ō tātou mātaurana ki nā mātaurana o te ao hou nei hei whakahauora i a tātou. Me i kore ake ka ora anō ai te kererū, ka ora anō ai te nahere. Kia hoki anō ai tātou ki te whakaū i nā tikana ā tāua a te Māori e mārō ai te paihere i a tātou ki te nahere, kia puta huhua anō ai te kura huna ō Te Urewera. Kia kaha tāua, koinei tāku, kia kaha tāua ki te rangahau i nā ahua katoa. Kauā nā rākau noa, nā kararehe e patu ana, Arā atu anō hoki ētahi nā āhuatanga e utaina ana ki roto i ō tāua nahere, te take kua kore e taea e tāua ināianei, kua tino uaua rawa atu i ō tāua whenua. Me pēnei pea te kōrero, nē, ō tāua whenua e kōrero nei tāua, ētahi Paku nei nō tāu, ā, tērā wāhanga kei a tāu, tēnei wāhanga nā kei te Kāwana, kei te mahi tāua i tā tāua mahi, kei te mahi te Kāwana i tāna anō mahi. Kāre tātou i te aro tika, me pēhea e tutuki ai i a tātou ki te noho pērā tātou, rātou ki korā, tāua ki konei. Ana, koirā kē tētahi o ngā mahi mā tāua ki te whakatūhono haere i a tāua, ki te whakakotahi haere i a tāua. Ka kore hoki e taea e tāua te whakakotahi haere i a tāua, me pēhea hoki e tutuki ai tā tātou kaupapa. Koinei taku kōrero ki a koe kia, ki tā tāua kaupapa e pā ana ki a tāua. Te take i te mutuna, Nei, ko ā tāua tamariki, mokopuna te whakautu. Kia maumahara tātou, nā te aha tātou, nā wai tātou i heri mai ki konei. Nā, koirā te kōrero. Nā Kererū tāua i heri mai ki konei. Ā, me hoki anō, me mutu anō ā tāua kōrero, ā, e pā ana ki a ia, ki a Kererū. Koirā, nē. E tangi Kererū, e tangi Kererū. Kū, kū, kū. Hoki mai, hoki mai, hoki mai e te manu ora, ki tō uru nā, ki tō moe nā, ki te paepae tapu ā Tāne. Hoki mai e te manu ora ki tō mauna koia. E kō, kō, e ara e. E hua mai nā. Kei te uhia toki kanohi e. Kei te matatū. Tonuhia nei e. He manu.